So, ik bün weer dor. Un zwar heff ik hier nu mit en Voss to doon. Ik hoop ja, dat dat goot geiht. Ik roop den mal hier. Ik weet nämlich nich mehr, ut welke Richtung de kummt. Un legg mi denn dor achtern op den Steen dor. Denn heff ik al den tweten Voss vandage. Meistens hett man immer nur Glück, dat man ene oder twee, ganz selten mal dree, aver vandage kumm ik dor natürlich nich op jetzt. Oh nee, dat is Schiet jetzt. Ik will dor op hier. Ja, den Voss heff ik weglopen höört. De is weg. Ik heff nu keen Glück mit, de is weg. Ik glööv, de is weg. Wi köönt zwar noch even luurt, ik kann mi noch even hier henleggen, aver ik glööv nich, dat de noch kummt. Also, ik meen, dat de weg is. Nich lang rumtüdeln, henleggen hier. Legg mi mal op de höchste Spitze. Dor heff ik irgendwo ropen, ne? Ik glööv nich, dat de noch kummt. Doch. Ah, von achtern. Ja, de weer liek op mi dorlopen. Oder dat is en Fremden. Nee, dat was de annere. Ja. Kann man nich ännern. Is even so. Ha, ja, dat is dat even. Dat is dat Feine an de Saak, dat man kann Glück hebben, dat löppt goot, un denn, wenn man sik en beten dösig anstellt, denn funktioneert dat even nich. Villicht is dat aver ok ja nich de ween, de wi ropen hebbt, sünnern ganz anners ene. Aver half so wild. Dorför. Is dat en Steen? Oh nee, ne? Kiek es. So kann't gahn. So. De tweede Schööt harr ik mi ok sporen kunnt, glööv ik. Hier, Hund, kumm du mal her hier. Ik wull de in'n Nacken drapen. Aver dat was woll nich so 'ne gode Idee. Heff ik den överhaupt drapen? Ik glööv, ik bün en bietjen vörielig ween, wa? Dat is en Voss. Dor kann ik nix mit anfangen. De is hier bargop lopen, ne? Mist, wieso heff ik mi dor keen Punkt ansett? Ik doch so, nee. Dat was weer en Voss. Wo heff ik den drapen? Dat is en Voss. De is sogor noch dicht bi hier. Den heff ik nich drapen. Ik heff so vörbischaten. Argerlich. Argerlich, argerlich. Aver so richtig, ik weet nich, ik weet nich. Ok Voss. Wo is de Boor hen? Ik heff en Boor schaten. Nee, nee, nee. En Bruunbär. En Voss. Hier mutt doch irgendwo de Fährte ween von den olen. Ik arger mi jüst en beten. Ups. Hier, Voss. Oh, is dat argerlich, ey. Na ja. Ik glööv, ik schriev hum of. Oder? Dor achtern. Ik mutt wieder na achtern hen. Ik loop mal en bietjen, ik renn mal en bietjen. Ik will dat nich wohrhebben, dat ik den nich drapen hebb. Hier, dat weer Voss. Oh ja, dat weer ok de Voss. Nee, ik gah mal wieder. Dat hett sik erledigt. Oh noch, nee, hett sik nich erledigt. Dat geiht hier wieder. Dor is de nächste Bock. En Hartbock. Un dat regent al weer, du. Geil, dat weer en ganzet Enn von Opteknung. Ik seh 't woll kamen hier. Legg du di mal hen hier, Hund. Nee, ach, umgekehrt. Ha. Ik weet gor nich, wat ik do hier. Kann mi noch en bietjen bewegen. Ik hebb hum ja nich ropen. Hier is he lang. He treckt. Wat? Dor kumm ik her, dat glööv ik di nich. Wat büst du denn för een? Du büst en Wiefken, wa? Leep nervös. Ja, Dorri? 42 Meter. Kumm man noch en beten dichter. Ah, dat reckt. In so'n Fall is Regen immer goot. Seht ji, hier kann ik mien Fernglas nich bewegen. Mist, ey. Oh. Den krieg ik hier nich. Du hest nu aver Glück hatt. Mehr Glück as Verstand. De is dor achtern. Dat ik de nich vergeet. De hett doch irgendwo hier ropen, ne? Oh, de Bulle, de Bulle, de Bulle, de Bulle. Nu heff ik dat Hart in de Büx. Dor heff ik al twee schaten. Nu mutt ik mi doch en Strickliste maken. Nich, dat ik dor een von vergeet. Ja, goot. De hett noch nich goot drapen. Aver dat weer jetzt ok eerst, de will wi nu mal even opnehmen. Ach, dor liggen se fein bi'nanner. Denn, wacht mal. Nee, ne? Ja, denn Hier is noch ene. De ahnt woll al, dat ik kumm. Also, ik meen, ik hebb de op dit Siet höört. Dat is doch en Bulle. As ik jüst ropen wull, dor hebb ik doch jüst Dor weer. Wo is de? De mutt hier irgendwo lopen. Also de annern beiden sünd doot, de beweegt sik nich mehr. Un denn hier? Also, dat weet ik nu nich. Hier is wat los. Nu triller nich so. Mann, ey. Aver ik weet jetzt nich, of hier nich noch een ween is. So, hier, oh, en Hartzwiebel. Na, is ja egal. Hauptsache drapen. Ach, dor gifft ja nix, dat is en Wiefken. Dat weer dat Wiefken, ja. So. Un de noch even. 194, kiek, is weer, noch weer beter. Ik arbeid mi hooch so langsam. Twee Wiefken hebbt wi hatt. So. Nu mutt ik mal kieken, of de ene Fährte noch dor is. Ik hebb hier noch ene anbullert. Och, de kummt gor nich hooch hier. Hier baven irgendwo. Wo is de Placken? Dor is de Placken. Dor roop ik jetzt mal even den Hund. Nein, Harm, ropen. Nich Frageteken. Geev Gas. So, he kummt. Dor büst du ja. Hier, söök den mal. De haut den Kopp över de Grund, hebbt ji dat sehn? Ja. Nich mulen, arbeiden. Wi hebbt hier wat to doon. Segg nich de... Ja, dat deit mi nu leed. Hier wimmelt dat von Rootwild, ey, aver ey. Dor achtern liggt, oder steiht de? Nee, dor liggt he. Oh. Hebbt ji. Ja. Wo löppt de Hund denn nu weer hen? Dat kummt mi aver all komisch vör. Nee, ik kumm torügg. Ja, ik weet, du hest em nich funnen. Ik hebb em aver funnen. Hoop ik wenigstens mal. Ach nee, he seggt noch. Ja, he hett em sehn. Ja. Dat hest du goot maakt. Dor gifft ja nix för. Nix, keen Cent gifft dorför. Twee Wiefken, nee. Nu hebbt wi in-game ok al 10 Uhr. Ik bün ja nu mal gespannt, wat dor noch bi kummt. In'n Moment geiht sik dat goot an. An Achterbeen, dor is he an to Grunde gahn. Dat kann doch nich af. Ach, ik bün ja noch goot in de Richtung hier.